الله صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. تلاميذي الأعزاء الرابعة متوسط، مرحبا بكم اليوم معايا مع قناة شعاع الأمل. درس جديد يتمثل في subordonné relatif et complétif. يلا نبدأ على بركة الله. بسم الله. عندنا verbe plus que، وش يعطينا une proposition subordonnée complétive. وش معناتها؟ معناتها كي نصيب قدام الكو قبلها ان verbe نعيطوا لها فراز هذه كامل تبدا من الكو تولي اسمها proposition subordonnée complétive. d'accord. اذا كان عندنا un nom plus que تسمى proposition subordonnée relative. وش معناتها؟ عندي كو هنايا قبلها ان نون، ماشي فعل، اسم، قبلها اسم اللي نعيطولو ان نون، نسموها ديريكتومون proposition subordonnée relative. داكور. نعاود لكم، اذا لقينا الفعل ومن بعد يجي كو ان فيرب يجي كو نسموه proposition subordonnée complétive. إذا صبنا الاسم اللي هو نو نزيدو له كو، وش نسموه من الكو، لا فراز اللي تبدا من الكو للآخر الجملة اسمها proposition subordonnée relative. داكور. قاعد نصيبو كو ولا كي، دون ou lequel. que والكي هادو سون فاريابل ثابتين، دون ou. بصح lequel قادر نلقاها laquelle lesquels. داكور. هذا ان فاريابل متغير، lequel lesquels laquelle. داكور. ندو امثله باش نفهمو تري بيان. عندنا قالك souligner la proposition، par exemple proposition subordonnée complétive ولا relative. كيفاش نديرو؟ عندنا لا فراز، عندنا je veux que tu fasses des efforts pour le prochain test. je veux أريد دير إمكانيات أكثر des efforts pour le prochain test للفرض القادم بإذن الله. أنا عندي كو تبدأ منا كو حتى نهاية الجملة نسطر عليها كامل حتى نهاية الجملة. عندي كو اسمها proposition subordonnée. دوك أنا حصلة complétive ولا relative. نتفكر وش قالوا لي complétive قبل الكو، نشوف قبل الكو وش كاين، عندي فعل ولا اسم. عندي veut c'est un verbe. وش اسمها كعد الفيرب؟ هايليك verbe plus que اسمها proposition subordonnée complétive. هنا عندي فعل veux، je veux c'est le verbe vouloir. C'est le verbe vouloir au présent. D'accord. Donc وشنو هي verbe plus que، ça veut dire proposition subordonnée complétive. Très bien. proposition subordonnée complétive. d'accord. وهذه وش نسموها؟ هذه la proposition principale، الجملة الرئيسية. d'accord. خلاص. روحوا المثال الثاني. la tarte que j'ai préparée est délicieuse. la tarte que j'ai préparée est délicieuse. يعني la tarte une tarte اللي بريباريتها اللي وجدتها لذيذة. دونك نسطر انايا الكو، عندي كو نسطر عليها حتى نهاية
الجملة تل ديليسيوز. وش اسمها؟ proposition subordonnée. دوك أناني حاصلة اسكو كومبليتيف ولا غولاتيف. نشوف وش عندي. عندي قبل كو وش عندي؟ عندي لا تارت. لا تارت هذه فعل ولا اسم؟ نقولوا أنا تارت، أنت تارت، أنت تارت. يا أخي ماش فعل. سي با ان فيرب، سي ان نون. لا تارت ça veut dire قبل كو كاين اسم، مراش فعل. ما نقدرش نصرف لا تارت، سي ان نون. واش قلنا على نون؟ non plus que وش اسمها؟ proposition subordonnée relative. d'accord. وش نكتبو؟ proposition subordonnée relative PCR. d'accord. très bien. روحو la troisième phrase. le professeur n'aime pas que ses élèves soient en retard. le professeur n'aime pas que ses élèves soient en retard. يعني الأستاذ لا يحب تلاميذه يكونوا متأخرين. داكوغ. نروحوا نشوفوا وراهي كو، نسطر عليها كو هنا حتى نهاية الجملة. واش نكتبوا؟ proposition subordonnée complétive ou relative. le professeur n'aime pas. aime pas. وش كاين؟ aime. le verbe aimer. ça veut dire un verbe. وش اسمها؟ verbe plus que proposition subordonnée complétive. très bien. proposition subordonnée complétive. Donc, la quatrième phrase. Pardon. هنا proposition subordonnée complétive. وراهي la phrase principale. هذه كامل le professeur n'aime pas. Le professeur n'aime pas. هذه كامل c'est une proposition principale. الجملة الرئيسية. روحوا la cinquième phrase. les enfants souhaitent qu'il fasse beau demain. les enfants يتمناو يكون الجو مليح غدوة إن شاء الله. يتمناو souhaitent. روحوا نسطروا على كو. سطروا عليها كامل. وش اسمها؟ proposition subordonnée complétive ou relative. شوفوا اللي قبلها وش كاين؟ souhaite. هذا souhaite. c'est le verbe souhaiter. يتمنى. souhaiter. راهم conjugué au présent. souhaite. يتمنى. d'accord. donc هذا فعل. وش قلنا؟ verbe plus que proposition subordonnée complétive. عندي فعل. ça veut dire proposition subordonnée complétive. très bien. وراهي la phrase principale. c'est les enfants souhaitent. هذه proposition principale. d'accord. روحوا للجملة. la fille que tu vois près de la porte, est ma sœur. la fille que tu vois près de la porte est ma sœur. البنت اللي شفتها قدام près de la porte قدام الباب est ma sœur. هي أختي. روحوا نسطروا على كو. سطروا كامل على الجملة حتى النهاية تاعها. واش نسموها؟ proposition
subordonné. Ah. La fille que tu vois près de moi est ma sœur. هدي قبلها c'est quoi? La fille. La fille هي اسم. C'est un nom. وش قلنا على nom? Non, puisque c'est une proposition subordonnée relative. قبلها اسم. Non. La fille اسم. ما نقدرش نقول أنا je suis une fille, je fille, tu fille. نصرفها non. هذا اسم. أنا بنت. Donc proposition relative. parce que قبلها اسم. هذا هو non. D'accord? ماش فعل. La fille. وراهي la phrase principale. C'est la fille. هي la phrase principale. Ok? نروحوا للجملة الأخيرة اللي هي mon père constate que j'ai fait des progrès. Mon père constate لاحظ أبي لاحظ باللي درت دي بروغري يعني كيفاش نقول مجهودات. Mon père constate que je fais des progrès. نروحوا الكو نسطروا عليها كامل حتى نهاية الجملة. واش نكتبها؟ proposition subordonnée ونحبس. نشوف اللي قبلها وشنو هي constate. هي فعل constate. c'est le verbe constater. في البريزون constater. constate فعل. donc verbe plus que يعطينا proposition subordonnée complétive. PC, C. Proposition subordonnée complétive. D'accord? واللي قبلها وشنو؟ Mon père. Mon père c'est quoi? C'est une phrase principale. جملة الرئيسية. خلاص؟ على اسمنا PCC. Proposition subordonnée complétive. Parce que c'est mon père. Mon père هو اسم. اسم. Non plus que. Pardon. هنا. Constate. PC. Constate que je fais des progrès. C'est une proposition subordonnée complétive. Parce que قبلها que. قبلها فعل. Verbe plus que هي proposition subordonnée complétive. Mon père هي la phrase principale. خلاص؟ شكرا. نتمنى ينال إعجابكم هذا الفيديو. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس والاشتراك في القناة. إلى اللقاء في درس آخر. باي باي.